Muzıka onıñ tayançı, ayatı ve ilhamıdır. İbraim İpekçiyev, halqımıznıñ sevimli truba ustası. Çoq yıllar devamında o qırımtatar halq muzıkasını saqlay ve yaqında İbraim İpekçiyev 70 yıllıq yubileyini qayd etti. İbraim ağa, hoş keldiñiz bizim studiyamızğa. Sağ oluñız, selâm aleyküm. Daa bir kere yubileyiñiz hayırlı olsun. Allah razı olsun, sağ oluñız. İbraim bey, bugün biz sizlernen beraber ve Qırım ansamblinen beraber böyle bir onlayn kontsert keçirecekmiz. Güzel halq nağmeler, avalar çalınacaq ve şimdi bu kontsertni birinci açılış haytarmasınen başlamağa teklif etem. Çoq sağ oluñız, ustalar. İbraim ağa, sizge muzıkağa sevgini kim aşladı? Asıl bizim nesilimizde var çalğı sevgen urluqlarımız. Babam tarafından asıl bizim temeli familiyamız İpekçi. Özbekistanda çoq deñiş familiyaları oldı, yev qoşuldı, onıñ içün İpekçiyev olıp qaldıq. Bile nesilimizde emcelerim, Sitqali emcem, Almalıqta yaşay ediler, Abduraman emcem, olar bek acayip kemane çala ediler, Sitqali emcem bek yahşı türkü ayta edi, bu babam tarafından. Anam, babam da seve edi kemane çalmağa, bile Kiçkene bir oturışuv, musafir kelgende, o, illi kemaneni qoluna alıp, bir-eki avalar tırışa edi çalmağa. Amma anam bek acayip türkü ayta edi, bek acayip. Dayım, rametli Yaqub dayım, Enver dayım, olar da şu temelden belkim maña da yuqqandır. Men de bu zenaatnı sevip başladım. Üç-dört yaşında uje añlay edim bir şeyler, belkim muzıkağa bile avesligim bar edi. Kimse maña aytmadı muzıkant ol dep. Özüm seve edim. Yırlay edim bilgenime köre. Radioda kontsertler olsa, onıñ yanından ketmey edim men. Öyle-öyle yavaş. Çalğıcılıqqa bile avesligim bar edi. Maşallah. Şimdi ise Qaranfil yırını diñlemege ve ustalarımızğa kene de söz bermege isteymiz. Qaranfilim morlana, Ne hor baqtıñ sen maña, Hor baqtığın bilgen olsa, Göñül vermezdim saña. Hor baqtığın bilgen olsa. Göñül vermezdim saña. Qaranfil olacasıñ, sararıp solacasıñ. Men babamdan razılıq aldım. Sen menim olacasıñ. Men babañdan razılıq aldım. Sen menim olacasıñ. Çoq sağ oluñız, ustalar. İbraim bey, ne içün siz tamam truba aletini seçtiñiz? Balalığımızda böyle toylar trubasız keçmey edi. Qayda bir toy olsa, mallemizde çoq toy ola edi, soy-sopta toy olsa, truba instrumenti öyle bir birinci yerini alğandayın ola edi, ses, onıñ truba sesini begene edim men. Parad ola edi, Pervomay paradları ola edi o maalde. Kene truba çalına edi, duhovoy orkestrler ola edi. O içün men sevip qaldım trubanı. Orkestrge bile Dvorets pionerı bar edi bizniñ yanımızda. O başta oblteatr dep sayıla edi, oblastnoy teatr. Anda soñ Pioner sarayı oldı, orkestrge teklif ettiler. Bizim cıştırlar balalarnıñ ocamız Eduard Georgiç Galyard edi. Ana o maalde doquz yaşında men trubağa, orkestrge başladım qatnamağa. Ondan soñ bek sevip qaldım trubanı. Ve böyle etip, truba siznen beraber bütün ömür devamında qaldı. Çoq sağ oluñız, ustalar, nevbette ise güzel halq yırı Kerem. Bu dünyada iç nesneden qorqarım, aman, bir ayrılıq, bir yoqsuzluq, bir ölüm. Bir ayrılıq, bir yoqsuzluq, bir ölüm. İç birinden asla göñlüm hoş degil, aman, bir ayrılıq, bir yoqsuzluq, bir ölüm. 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 İbraim bey, ya muzıka tasilini siz qayda aldıñız? Bu, men aytıp keçtim, Yangiyül şeerinde Pioner sarayı bar edi. Anda soñ men Begavatqa ketken edim, bile Turbacı Ernes ağay bar edi Almazov. Onen biz bek yahşı dost edik. Ebet, o menden büyük edi, meni qardaşınıñ yerine sayıp seve edi. Soñ Begavatta muzıkalnıy uçilişçe açılğan edi. Bizge kelgen edi İbraim, davay muzıkalnıy uçilişege seni alıp keteyim Begavatqa. Anda menim dostum Talât Cepparov, men o adamnı yahşı bile edim, çünki bir 14 yaşında olğanda olar meni toyğa alıp kete ediler. Beraber çala edik toylar. Soñ mağa da bir yengillik tayın oldı, mağa bile arqa adamımız bar, Ketken edik. No, o qadar maña qıyın oldı, men bile evge qaytmağa istegen edim. Dedim, asıl kirmeye oqumağa istemeyim, evge isteyim qaytmağa. No, mecbur oldım ekzamen tapşırmağa, o vaqıt men kirgen edim muzikalnıy uçilişege. Ana ondan Begovat şeerinden başlanğan edi bile uje professionalnıy zenatım. Oqumağa kirgen edik, böyle oquvımız bar edi Begavatta. Şimdi ise kene de Qırım ansambline ve İbraim ağa sizge söz beremiz, buyurıñız sanağa. Acayip nağme yañğıray. İbraim ağa, çalğıcı işinde eñ qıyını ne? Qıyınlığı nesi bar, daim er bir çalğıcı, çalğıcı olsun, bizim zenaatımız çoq bağlı bile birlikke sport zenaatınen, olarğa da raatlıq olmamaq kerek. Bizde de bayram olsun, başta sen çalışmaq kereksiñ özüñ üstünen, soñ, soñ bayram yapmağa sağa mülkün. Çünki bu bir kün çalışmasañ, ekinci kün uje qıyınlıq ola. Bile bir laf bar, bir kün çalmasam, özüm bilem, eki kün çalmasam, halq bile, üç kün çalmasam, er kes bile. Onıñ içün bizge areket etmek kerekmiz, daim çalışmağa. Şimdi ise Qırım folklor ansambliniñ icrasında Qara qız yırı. Qara qız, saçıñ başıñ. Tara qız, menden saña fayda yoq. Bar qısmetim Ara qız. Ay orayma. Orayma. Çölde bitken qorayma. Kelgen keçken yolculardan men yaremni sorayman. Çoq sağ oluñız, İbraim ağa, elleriñiz dert körmesin. Siz Özbekistanda Qırımdan çıqqan, sürgünlikten evel Qırımda çalğan çalğıcılarnen beraber çaldıñız. Bu olar kim edi? Başından esap men başlayım, unutmayıq. Yangiyül rayonı Pahta bir rayonı bar edi. Anda biz bala olğanda lağabı bar edi, Çubar Bilâl dep lağabı aytıla edi. Bilâl ağay o yahşı kemane çala edi. Ondan başlağan edik. O sürgünlikten ebet Özbekistanğa tüşti. Onıñ içün. O adamnı mıtlaq men añmağa isteyim. Ondan soñ Begavatqa oqumağa kirgenden soñ, anda böyle ustalar bar edi, Raif ağam Fitayev, kemaneci, o em truba çala edi evelde, em kemane, bek acayip türkü ayta edi. Darece Eskender ağay, Maqsut ağam, onıñ da lafın, lağabını aytayım, Çoray Maqsut dep ayta ediler oğa. Trubacı Ziya ağam, soñ Enver ağay bar edi, davulcı Remzi ağay akkordeon çala edi. Böyle trubacı Ziya ağanı ayttım men ğaliba, ya? Şu adamlarnı men añmağa isteyim, Ayder ağay, kemaneci İzedin, İzedin ağam, o adamlar episi Begavatta ediler. Olarnen mağa sıra tüşken edi. Ayder ağanen, İzedin ağamnen bir-eki toy çalmağa, amma taqım, taqım tizilgen edi, bile bar edi o taqım, men şu taqımğa meni teklif etken ediler, bu Raif ağam, Eskender ağam dareci, Emil klarnetçi bar edi, şu adamlarnı men uje aytıp keçtim. Kelgen edi Samarkandtan Bayramov Refat ağay. Öyle bir qaza olğan edi, poseleniyağa tüşken edi Begavatqa. Biz onnen dostlaştıq, beraber çoq yıllar çaldıq, restoranda çalıştıq. O da mağa çoq avalarnı ögretti. Asan ağam rametli, klarnetçi. Şu adamlar, Alla ramet eylesin, olar yatqan yerleri cennette olsun. Şu adamlardan men çoq avalar ögrendim. Demek, tamam qırımtatar halq nağmelerini, avalarını olar sizge ögretti, öylemi? Soñ, soñ Yangülde Enver ağam Şerfedinov, Yusuf ağam bar edi. Olarnen men soñ 78-nci yılda Olarnen başlağan edim çalmağa. Olardan da men bilgen avalarım bir-eki olarğa çalıp köstergen edim. Olardan da men bayağı avalar ögrengen edim. Onıñ içün episi Alla ramet eylesin olarğa. Şimdi ise kene de sizni bizim sanamızğa davet etemiz ve Qırım ansamblinen beraber daa bir nağmeni icra etmege teklif etemiz. ağa, siz bütün ömür devamında muzıkanen oğraşasıñız, 36 yıl devamında ocalıq yaptıñız. Doğru. Men Begovat şeerinde 14 yıl bir mektepte çalışqan edim, muzıkalnıy mektebinde. Soñ, ondan soñ Yangülge keçken edim işke. Yangül rayonı Gülbahor bar edi. Anda üç yıl şu mektepte çalışqan edim. Ondan soñ bizler Qırımğa köçtik. Qırımda muzıkalnıy mektepte, üçünci mektepte men 19 yıl çalıştım. Gorkogo ulitsasına. Böyle etip 36 yıl men ocalıq etip çalışqan edim balalarnen. Şimdi ise keliñiz daa bir qırımtatar halq yırını diñleyik, em seversiñ, em sevmezsiñ. Em seversiñ, em sevmezsiñ, Aqşam olsa kelmezsiñ. Em seversiñ, em sevmezsiñ, Aqşam olsa kelmezsiñ. Seni maña söylediler, Sen başqasın seversiñ. Seni de maña söylediler, Sen başqasın seversiñ. Dere taşlı keçalmam, aman, Suvu salqın içalmam. Dere taşlı keçalmam, aman, Suvu salqın içalmam. Sevdim seni uzaqlardan, Yar senden vazgeçalmam. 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 Sürgünlik yılları Özbekistanda bizim qırımtatar toy çalğıcıları folklorımıznı saqlamağa tırıştı. Ya bugün? Zemaneviy toylarda ne yetişmey? Birincide vaqıt azbarda ola edi toylar. Soy-soplar uzaqtan, yaqından kele ediler, birleşip, çalğıcılar erte kele ediler. Bile qayırlava avası bar edi, toy qayırlamağa. Başından çalına edi taqsım, peşraf, ondan soñ Yavrum Salğır boyu çalına edi. Soñ ondan soñ bar edi Bu toy da beni özüm toyum dep, onıñ avasını da çaldıra ediler. Bular şimdi qaldılar tek mına bir Novoselovka tarafta, İsmail bey tarafta. Anda taqsım peşraf çalmağance toy başlanmay. Mıtlaq. Şu adetlerin ali bugün anda küteler. Men olarğa çoq sağ ol demege isteyim. Mında da bizim halqımızğa añlatmaq kerek. Ebet, şimdi salonlarda ola toy, halq birden keleler, endi vaqıt yetişmey bir daa bunı çalmağa, pek siyrek çalına Taqsim Peşraf, añlağan adamlar çaldıralar, añlamağan pek çoq oldı. Yaşlar bilmeyler. Ne içün saqlanıp qalındı? Evelde kelgen adamlar sabasını tapmağa tırışa ediler. Yaşlar çetten diñlep otura ediler, bir-eki avalar çalınğan soñ olarnıñ da qulağına qala edi. Şimdi endi böyle şeyler yoq. Toylarımız bir parça keççerek başlana, saat altığa çağırsalar, saat yedi olmağance, yedi buçuq olmağance toy başlanmay. Ebet, salonlar bek dülber. Sağ olsunlar, bizim halqımız, bu salonlar bizim halqımız içün yapıldı. Toylar saat on ekide mecbur oluna uje bitirmesi. Çünki ekinci kün kene o salonlarda toy ola. Bunı savut-sabası bar, bunı cıyıştırmaq kerek. O, çalışqan adamlar biraz dam almaq kerekler. Onıñ içün vaqıt türküge az qala. Ebet, halqnen çalışmaq kerek, añlatmaq kerek. Belkim, bu adetlerimiz kene meydanğa çıqar, belkim saqlanıp qalınır. Ya ne içün çalğıcılar mına bu nağmelerni icra etmeyler özü, özüñ isteginen? Çalğıcılarda da bala çoq qabaat bar. Şunı şeñ avalar çalınsın dep mıtlaq toy sabılarda isteyler. Çalğıcılar mecbur olalar çalmağa. Soñ, ebet, Bu, bu söz, bu laflarğa biz çoq qaytıp kelgen edik. Çalmayıq, bu avalarnı çalmayıq, biraz öyle toy sabıları bar, mıtlaq bu tatar toyu, bizim qırımtatar toyu, bizim avalar çalınsın dep. Bizim halqımız o qadar bir er kezge itibar ete, er kezniñ hatırını tapmağa tırışa. Nas Millet olmasa toyumızda ola. Olarğa da bir parça qulaq salmağa tırışalar. Olarnıñ da avalarını çaldırmağa isteyler. Onıñ içün bizim toylarımız çoq qarışıp kete. Bizim toylarımızda bolgar avaları çoq, men aytmağa istemeyim, kimseniñ canını ağırtmağa istemeyim. No, areket etmek kerek özümizniñ avalarımıznı çalmağa. Soñ, belkim, doğrularmız meseleni. Ve şimdi kene de sizge söz bermege isteymiz, bizim sanamızda daa bir qırımtatar halq avanen devam etemiz. Onlayn kontsertimizni ise Eki puğu yırı devam ete. Eki puğu bir de arada suv içer. Eki de asret bir-birinden. Vazgeçer. Eki de asret bir-birinden. Vazgeçer. Puğu gider, men giderim. İzine uymadan edim. Uydan eller sözüne uymadan edim. Uydan eller sözüne. Halq muzıkamıznı saqlamaq içün ne yapmaq kerek? Halq muzıkanı saqlamaq içün birincide sevmek kerek özümizniñ avalarını, tilimizni saqlap qalmaq kerek. Tilimiz olmasa, bizim avalarımız da meydanğa çıqmaz, çıqsa bile, onı añlap olamazlar. Şu birinci yerde tura. Tilnen sanat olmasa. Halqımız yoq desek olacaq. Areket etmek kerekmiz, avalarımızın, özümizin milliy qaytarmalarımızın çaldırmağa, özümizin avalarını çalmaq kerekmiz. Soñ yaşlar da ögrenirler, manasını añlarlar, tilini bilgen soñ manasını da añlarlar. Şoğa bağlı er bir şey. Şimdi ise bizim online kontsertimizde Aq deñiz kenarında yırı yañğıray. Aq deñiz kenarında oynar da balıqlar. Sen de yoq. İbraim ağa, 70 yıllıq yubileyini qayd ettiñiz. Nasıl neticeler belgilendi ve nasıl planlar qoyuldı? Çalışmaq, planlar. Ansamblimizge daa başqa avalarnı areket etmek kerekmiz, ögrenip, şu halqqa bunı duydurmaq kerekmiz. Çünki bugün vaqtımız bek az qaldı. Şimdi bu meseleni bizler çezip olamasaq, yaşlar soñ qabaatlı tügüller. Qabaat bizge qala. Ne içün biz çıqarmadıq? Evelden çoq avalar çıqmadı, neçündir bular yoq olıp kettiler. Şu bilgenimizge köre bunı meydanğa çıqarmaq kerekmiz, halq bilsin. Ebet, bizim ansamblde areket etken yırcılar bar, areket etken çalğıcılar bar, yahşı instrumentke sevgileri olğan çalğıcılarımız bar. Onıñ içün men bellesem, bu meseleni biz tırışarmız bir yolğa salmağa. Eminmiz, kelecekte daa çoq nağmeler peyda olacaq Qırım ansamblinde. Ve men sizni daa bir kere doğğan künüñiznen, yubileyiñiznen hayırlamağa isteyim. Sizge qaviy sağlıq ve eminim ki, daa çoq yıllar devamında bizim qırımtatar sanatımızda çalışacaqsıñız ve seyircilerimizni güzel-güzel avalarnen keyflendireceksiñiz. Çoq sağ oluñız.